vai atoʻa ra te tahi mau fifi i niʻa i te parau o te mau ʻorometua atoʻa, ʻaore rā e tē vai atoʻa ra te tahi mau fifi, e arataʻi mātou ia rātou, ia te mau piahi atoʻa, te mau piahi ʻāpī, e te mau piahi i niʻa i te parau atu i te master. Hau i te 3000 piahi tei tāpaʻo ia rātou nō teie matahiti i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i ʻOutumaoro. ʻUa haʻamata te hoʻiraʻa haʻapiʻiraʻa nō rātou i teie mahana e tāmau faʻahou i te roaraʻa o teie hepetoma. ʻĀrere mā te hau e Eddie Kaspar, eʻita ʻoia e moʻehia i te feiā tuʻe pōpō iho ā rā, ʻo tei tāpapa rahi atu i tōna ʻōroʻa hunaraʻa i te ʻoire nō Papara te tuhaʻa nō te carrière. Tei te fenua nei te pupu hīmene Vaihi Maoli, arataʻihia nei e Glenn Awong, tere nō te hōʻē ʻāruʻi hīmeneraʻa i teie mahana pae i Toʻatā, tē toe noa ra te mau parahiraʻa a Vata. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Nike Gobre Cummings, 20 matahiti, taureʻareʻa moto teie ʻo tei amo na i te roʻo o tō tātou fenua i te ara. Hōmā, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie haʻavāraʻa nō te taʻata faʻahoro pereʻoʻo tei inu i te ʻava, ʻa faʻahoro atu ai tōna pereʻoʻo, ʻua faʻaū ʻoia i te hōʻē tamāhine 12 noa matahiti, e ʻohipa ʻo tei tupu i Puʻeu, tamāhine teie ʻo tei faʻaruʻe mai i muri aʻe teie ʻati purōmu, ʻohipa tei tupu i te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri, mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa i te avatea nei, ʻua faʻaoti te haʻavā, e faʻautuʻa iāna e 5 matahiti te fare ʻāuri, 14 mirioni farāne te utuʻa moni. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o te pāruru, Béatrice Eriniu, pāruru teie o te ʻutuāfare ʻati. E utuʻa teimaha mau teie. Utuʻa tano atoʻa rā i au te ʻohipa i tupu. ʻOhipa peʻapeʻa roa. E inaha, e tamāhine 12 noa matahiti, tei pohe roa i te taime ūraʻa. ʻUa taʻa roa te ivi metua o te tua, faʻatata te upoʻo i te taʻaroahia i te tino, ʻohipa peʻapeʻa mau tei tupu nei Pueu. E taʻata atoʻa hoʻi teie, pinepine i mua i te tiripuna nō tāna mau ʻohipa inuraʻa ʻava. E ʻo tei haʻapāpū roa ai, ʻua taʻoto ʻoia i te taime ūraʻa. ʻUa inu 7 rētera i te ʻāfa ʻava i roto i te mahana. E ʻere i te mea iti, ʻa faʻahoro atu ai te pereʻoʻo. Terā e vaiiho tātou te parau o te ture, e hoʻi roa mai na tātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, roto i tā tātou mau upoʻo parau faʻahitihia ana i te roaraʻa o teie hepetoma, e tupu te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nā te mau piahi o te tuatoru, hau i te 3000 rātou i teie matahiti, i te poʻipoʻi nei ʻua fārerei roa atu tō mātou nā pāpaʻi veʻa i te mau piahi tei haʻamata ʻāpī i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, teie mai te haʻapāpūraʻa Jeanne Tinorua. Me sens un peu stressée, mais ça va. J'ai le cœur qui palpite et je me sens un peu stressée aussi, un petit peu. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō teie mau piahi ʻo tē tomo nei nō te taime mātāmua roa i roto i te tahi fare haʻapiʻiraʻa mai teie te huru. Hiti mahuta i mua i tōna ʻaʻanoraʻa, e taiariʻi atoʻa i mua i te ʻohipa e tīaʻihia ra e rātou i te roaraʻa o teie matahiti. Bah, mentalement. ʻUa faʻaineine ātea vau iāʻu, ʻua haere aʻena vau e hiʻohiʻo i te fare haʻapiʻiraʻa. Tāʻu tautoʻoraʻa, ʻoia hoʻi te amoraʻa i te tōroʻa mūtoʻi ʻōtiʻa, i muri mai nā 3 matahiti haʻapiʻiraʻa licence, ʻaore ia, e tāpapa vau i te tōroʻa nōtēra. Pour faire notaire. C'est quand même les E ʻere hōʻē ā huru i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e fare haʻapiʻiraʻa teitei teie. Nō te faʻaineine iāʻu, ʻua ani au i tāʻu mau taeaʻe, tāʻu tuaʻane tuahine, e aha te huru o te oraraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Nō teie taime, ʻaita tāʻu e tautoʻoraʻa i te pae o te ʻohipa. Actuellement. Maoti te mau tāʻatiraʻa, ʻōhie atoʻa ai te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, nō nā rahiraʻa 1500 mau piahi ʻāpī. E aha te mau tauturu e vai ra, i hea e haere ai ʻia tupu noa atu i te tahi fifi. E, i teie nei, mea hōʻē aʻe te mau fifi nō te mau piahi e te totaiete atoʻa. Tē vai ra te parau o te taparahiraʻa, e te rāʻau taʻero pakaroro e te ice. Terā paʻi tā mātou fā e mau tāʻatiraʻa i ʻō nei. E rave te mau piahi, e haere mai paʻi rātou ʻa rave i te tapa, te kava, te parau o te reo māʻohi e te vai atu ra. Nōmino ʻāpīhia i niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, tei roto Jean-Paul Pastorel i te faʻaineineraʻa i te tahi mau faʻaauraʻa e te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te ara. On a des partenaires. Tei roto mātou i te faʻaineineraʻa i te tahi mau parau pū i te ʻāmui. Tē tāuʻaparau nei mātou i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Melbourne i te fenua Auteraria, e tē nuʻu pāpū atoʻa ra te faʻaauraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Mānoa i te fenua Vihi, rāveʻa te reira nō te tūraʻiraʻa i tā tātou mau piahi ʻia reva i roto i te mau fenua nō te ara. International. Ananahi, e tupu te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa nō te piti o te tuhaʻa o te mau piahi ʻāpī, hou te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o nā rahiraʻa 3100 o te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Pōrīnetia. Terā, tere roa tātou i Papara i teie nei taime hopeʻa nō te aroharaʻa i te metua tāne, tamaiti, taeaʻe, e te hoa atoʻa, ia Eddie Kaspar, ʻua faʻaruʻe mai i roto i te hōʻē ʻati purōmu i te 14 nō ʻātete i maʻiri, ʻua tupu te ʻōroʻa hunaraʻa i tōna nohoraʻa i Papara i te tuhaʻa piʻihia a te Carrière, rahi te taʻata, hoa faʻahoro piti huira, nā reira atoʻa te feiā tuʻe pōpō iho ā rā, rātou tei tāpapa atu i te ʻōroʻa hunaraʻa, tē vai ra te mau pūʻohuraʻa a Mere Teato e ʻo Désiré Teivao. 12 mahana teie nei tō Eddie i te faʻaruʻeraʻa mai. Teie mahana tōna tereraʻa hopeʻa. ʻUa faʻatupu te ʻutuāfare te tahi pureraʻa i muri i te huna-roa-raʻahia i tōna vāhi nohoraʻa. Pauroa te tuʻeraʻa hoʻi mātou, tāpapa mai hoʻi rātou, rātou pauroa. Tā fētiʻi tātou, ʻa mai hoʻi rātou tū tā rātou tamaiti e tae noa atu te pupu tō Venus. Mea ʻāpī Eddie iā mātou, hōʻē taureʻareʻa terā, hinaʻaro ʻōna haru tere, terā tōna pūai. Tōna feruriraʻa tere. Te matahiti ʻōna te ʻaito, rāni e taiʻo tāpaʻo, meilleur buteur e tātou parau nei, e tae noa atu hoʻi ia, te tiʻaraʻa ʻaito iā Venus. Tāna tā tuhaʻa ʻia hoʻi iā mātou, nō reira mātou te mahana i ʻō nei. Manaʻo māuiui hoʻi, ʻua ʻite nei hoʻi tātou i ʻō nei Pōrīnetia e tātaravahi roa terā nō te peʻe tuʻeraʻa pōpō. E nā mua nā haere mai te fana, i roto nā terā pupu Papara, Manurewa, e haere mai te fana, ʻia, ʻo maitaʻi faʻahou ia, e nā mua reva atu e farāni. E nehenehe parau, mea māuiui nō te pū fētiʻi tuʻeraʻa pōpō nō Pōrīnetia nei. Tātaravahi roa. E hitu rātou i roto i te ʻōpū fētiʻi, e ʻo Eddie anaʻe te tamaroa. ʻUa riro ʻoia ei tuʻāne hope te marū. ʻA tahi nei te ʻutuāfare ʻa ʻite ai te tahi mau hoa e ʻere rātou i roto i te tuʻeraʻa pōpō. Tā rātou ia e faʻahiahia nei. Cette semaine de deuil. I roto i te roaraʻa o te hepetoma hepoheporaʻa nō mātou, i tō mātou ʻiteraʻa ē ʻua rau tōna mau hoa, tē vai ra te hīmene nei, tē vai ra te faʻahoro nei te mau faʻaroʻo piti huira, ʻua herehia ʻoia, ʻaita atu e rāveʻa, nō te mea taʻata marū ʻoia. Tē haʻamāuruuru nei au te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata tei faʻatae mai te tahi poroʻi tāmahanahana, i itoito mai i tō mātou ʻāʻau. ʻAita i oti terā rā, māuruuru maitaʻi iā ʻoutou taʻatoʻa. Merci, merci beaucoup à tout le monde. Terā, e tō te ʻutuāfare Kaspar, fāriʻi mai faʻahou i te tāpaʻo nō te aroha i te tāmahanahana iā ʻoutou i roto i teie ʻati. Terā, e ara maitaʻi tītau i te parau faʻahoro pereʻoʻo, te fāia teie a te tāʻatiraʻa Police 2000, ʻāpitihia e te pū pāruru ʻati purōmu o te fenua nei. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te hōʻē tārimaraʻa parau faʻaau nō te tauturu 22 taureʻareʻa navaʻi ʻore e tītau nei i te parau faʻahoro pereʻoʻo. Tē vai ra te haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Pérez. Hinaʻaro ra te ʻoire e tae noa atu te tāʻatiraʻa prévention routière, e haʻamau te tahi faʻanahoraʻa nō te uʻi ʻāpī, hinaʻaro nei e faʻahoro te pereʻoʻo, e roaʻa tā rātou i tō rātou parau tiʻaraʻa taʻata faʻahoro pereʻoʻo. 22 rātou taureʻareʻa i fānaʻo i teie tauturu, faʻaauraʻa teie nō te faʻaʻōhie i te ʻimiraʻa i te hōʻē ʻohipa. Te auraʻa, tītauhia te parau faʻahoro pereʻoʻo. Mau taureʻareʻa teie i niʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa tāʻōtiʻahia CDD, tītauhia te parau faʻahoro pereʻoʻo nō te haʻamaitaʻi i tō rātou tiʻaraʻa ʻohipa, e ʻere atoʻa rā i te mea ʻōhie. C'est très important, hein. E mea faufaʻa roa i teie mahana, tītauhia te parau faʻahoro pereʻoʻo, rahi te paoti e ani i te parau faʻahoro pereʻoʻo. Nō te haʻapaʻariraʻa ia rātou i tō rātou ʻite, ʻia faʻahoro rātou i te pereʻoʻo, e nō te tauturu atoʻa ra ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa, nō te mea tē vai ra te tahi feiā o rātou i niʻa i te tahi mau tōroʻa ʻohipa, hinaʻarohia te parau faʻatiʻa nō te faʻahororaʻa i te pereʻoʻo. Légal que nous avons placé en CDD. Donc pour avoir le CDI, il faut le permis de conduire. Tē vai ra te mau taureʻareʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa CDD, e nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻohipa CDI, tītauhia te parau faʻahoro pereʻoʻo. E tē vai ra te tahi mau taureʻareʻa tei ani mai, e tē hinaʻaro ra rātou e taui i te ʻohipa ʻia maraʻa tā rātou moni ʻāvaʻe, nō reira tītauhia te parau faʻahoro pereʻoʻo. Catégorie, donc de salaire, c'est de passer le permis de conduire. Tē pāpū i teie mahana, fātata 130 000 tārā nō te ʻaufau i te parau faʻahororaʻa pereʻoʻo, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie. ʻOia mau e mea moni te oraraʻa i teie mahana, e ʻere te taʻatoʻaraʻa tē nehenehe e ʻaufau i teie tino moni. Des moyens qui peuvent se payer. Tē pāpū i te matahiti i maʻiri, ʻua manuia teie faʻanahoraʻa, inaha 15 taureʻareʻa tei noaʻa te parau faʻahoro pereʻoʻo, e ʻo tei haʻapāpūhia i niʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa. Tē tiʻaturi ra te mau faʻatere manuia atoʻa i teie matahiti, e te ʻōpuaraʻa e haʻafānaʻo atoʻa i te mau taureʻareʻa nō Papeari i teie faʻanahoraʻa, e haʻamata i teie iho ā matahiti. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou nō teie pō, te ʻāruʻi hīmeneraʻa a Maoli, ʻua ineine te pupu ʻua tae mai i te pō mahana māʻa ra, ʻua ineine nō tāna ʻāruʻi hīmeneraʻa i teie mahana pae 29 nō ʻātete i Toʻatā, e pupu ʻupa teie ʻo tei faʻaʻati i te ao nei, nō te faʻatianianiraʻa i te taʻi ʻupa country reggae, mataʻihoraʻa Yann Roy e ʻo Olivier Huc, tei fārerei roa atu ia Maoli. I muri mai ia Marite, tei Tahiti nei te pupu hīmene Maoli arataʻihia e Glenn Awong. Haʻamauhia i te matahiti 2007, te rahiraʻa o te hīmene, te reggae country, nō tā rātou ʻāruʻi i teie pō mahana pae nei, taʻa ʻē atoʻa te mau ʻupa i faʻanahohia mai. It's incredible, man. I love this place. You guys Mea au nāʻu teie vāhi, e ai hoʻi tei te fare ʻoe. Maoro mahana noa hou te ʻāruʻi hīmeneraʻa. ʻUa rau te mau hīmene taʻa ʻē o tā mātou i faʻaineine nō teie nūnaʻa. Te mau hīmene auhia ia ʻoutou, e te mau hīmene ʻāpī atoʻa ra. Tāʻu mea au roa i roto i tōʻu mau tere, te fārereiraʻa ia i terā e terā nūnaʻa. Mea au atoʻa nāʻu i te māʻa, e tē hinaʻaro atoʻa nei au e haʻapiʻi i te tāʻiri ʻukulele i ʻō nei. Māuruuru, māuruuru. Are you ready for some island reggae music here tonight? 6300 taʻata e ō i Toʻatā. Te ʻāfaraʻa rahi o te mau pārahiraʻa ʻua mahere. Muri mai i te tau faʻaearaʻa a teie pupu i Tahiti nei, i Fiji atoʻa, te pupu Maoli. Tuesday, more of the same damn thing. Working that 9 to 5. If you're an ex-girlfriend, the IRS or my mama looking for me. On the Friday night, I ain't hard to find. Terā haʻatāpapa atu ia te faʻanahoraʻa i Toʻatā ra. Te tahi atoʻa taurua nā tātou Tahiti Soul Jazz, e tupu te reira i te 24 i te 25 nō ʻĀtopa i mua nei. Nō te toruraʻa o te taime, e fārereiraʻa rahi teie i rotopū i te mau taʻata faʻataʻi e te mau piahi o te fare ʻupa rau, e ʻāmui atoʻa mai te tahi mau mata ʻāpī, mai iā China Moses, New Orleans, ʻaore ia te pupu Jazz Orchestra. Taime nō ʻoutou e au nei te ʻupaʻupa jazz, e mātaʻitaʻi atoʻa i te ʻaito nō teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi ia André Manoukian. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Fabien Dinard, nō te fare ʻupa rau, faʻaharuharuhia mai nō tātou e Thomas Chabrol. I roto teie mau ʻāruʻi, teie faʻanahoraʻa, teie e fārerei te mau piahi, e teie mau taʻata tuiroʻo nō te pae o te ʻupa. ʻUa riro teie mau rahuʻa nō te pae o te ʻupa, e hiʻoraʻa nā teie mau piahi, ʻia hinaʻaro atoʻa teie mau piahi, ʻia tāpae i terā faito teie mau rahuʻa mātarohia i roto i te ao tāʻatoʻa. Haʻafaʻafaʻa atoʻa mai nā tātou te parau nō te rimaʻī, ʻua matara te faʻaʻiteʻiteraʻa RG Fenua, te ʻāmuitahiraʻa Papaoa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. 35 feiā rimaʻī e faʻaʻiteʻite nei i tā rātou mau tauihaʻa tae atu i te 31 nō teie ʻāvaʻe. Rimaʻī, tāpeʻa atoʻa mai tātou te parau rotopū ia rātou, te parau o māmā Annette Turana Tetuira, ʻua ora i Rimatara, ʻua hau i te 30 matahiti i roto i te rimaʻī. Tōna parau, tātarahia mai nō tātou e Mataʻiho Raʻi. Teie ʻua roti. 80 matahiti tō māmā Annette i roto i te rimaʻī, 68 ia matahiti tōna raraʻa noa raʻa. Te ʻete, te tāhirihiri, te pūtē moni, e ʻite ia nō roto mai te mau metua. Fānauhia i Rimatara, te 12 raʻa o tōna matahiti te haʻamataraʻa i te raraʻa. I roto i tāʻu hiʻoraʻa, tē vai noa ra rā terā raraʻa o terā tau. Teie nei rā, tē ʻimi ra paʻi teie tau, te mau faʻanehenehe, ʻia nehenehe e tuʻu i niʻa i tā tātou mau ʻohipa mai te ʻete, mai te Te pārā. ʻUpa, terā mau ʻohipa, te ʻahu. ʻUa taui haere paʻi. Tē tuʻu paurohia paʻi terā mau ʻohipa i teie nei, i niʻa i te parau o te raraʻa. Mai iāna, tāna mau tamariʻi e te mau moʻotua, tē ora atoʻa nei i te ʻohipa rimaʻī. E teie rahiraʻa tauihaʻa nāna, tē hoʻo mai te 300 tae atu i te 1400 toata. Nō tāna raufara, ʻaita e hepoheporaʻa. Rimatara, ʻua faʻaʻapu te mau metua i te raufara, tē vai noa mai ra, tae mai i teie tau. Tāʻu ia raufara, nō Rimatara mai, nō niʻa iho ā i te faʻanahoraʻa a te mau metua. Nā te tamariʻi rā e rave ra i Rimatara. Māmā Annette Tuira, hōʻē atoʻa ia o nā feiā faʻaʻiteʻite e 35 i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Art du Fenua, i Tarahoʻi. Tā tātou ʻapi tūʻaro i teie nei, te tahi ʻāʻai nā tātou Nike Gobre Cummings, e taureʻareʻa motu tahua teie, 20 noa matahiti, e ʻua amo i te tiʻaraʻa, te fetiʻa moni hoʻi ra nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei i te pae, i te fenua Peretiria. I teie haereraʻa, tē tītau nei ʻoia i te tahi fā ʻāpī, mai tā Naya Bennett e ʻo Oriano Tefau e haʻapāpū mai iā tātou, ʻa hiʻo mai. ʻĀvaʻe Tetepa nō te matahiti maʻiri, tōna e kiōraʻa atu i roto i te pū INSEP. Muri noa mai te roaʻaraʻa mai iāna te tiʻaraʻa ʻaito taureʻa nō Farāni. I te matahiti ʻua nuʻu pāpū tāna motoraʻa e tano e parau ē, faito ʻaravihi roa i teie nei. Du coup, ils m'ont envoyé. Faʻarevahia vau i te fenua Bulgarie, e mea pūai te faito i reira, ʻua faʻaau vau i te ʻaito nō te fenua Kazakhstan nei, Uzbekistan nei, nā roto i te tere ʻua tāmau noa vau i te faʻaineine nā muri i te pupu māʻiti, reva roa atu ai i te fenua Peretiria, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, roaʻa mai nei te fetiʻa moni. Médaille d'argent. E inaha ʻua faʻaʻorehia te faito raro mai i te 50 kiro i roto i te tataʻuraʻa heiva tūʻaro nui nō te ao, ʻua faʻaoti ʻo Nike e faʻaruʻe i te pū INSEP, noa atu ē tē ʻāpeʻe nei ʻoia i te hōʻē ʻēʻa taʻa ʻē, ʻaita rā tāna fai taui riʻi noa aʻe. C'est vrai qu'au début, Te haʻamataraʻa tupa riʻi te morare, feruri noa vau, tāʻu ā parau atu ra nā muri i tōʻu nā metua, nā muri i te mau taʻata faʻaineine nō te pupu māʻiti, nō te tāʻatiraʻa atoʻa. ʻUa ani vau i te pupu māʻiti e nehenehe ānei au e moto atu i te tataʻuraʻa Oteania, mā te ʻore au i haʻafifihia. Nā ʻō mai nei rātou ē, e nehenehe. Parau atoʻa mai nei rātou ē, noa atu e faʻaruʻe vau i te pū INSEP, e piʻi noa hoʻi rātou iāʻu nō te ʻāpeʻe i te mau faʻaineineraʻa, e te tahi atu mau tataʻuraʻa, nā muri atoʻa rā i te World Boxing Club. La World Boxing quand même. Tītau i te tiʻaraʻa taʻata moto ʻaravihi e ei taʻata faʻaineine atoʻa, ʻia roaʻa iāna i te faʻatāmaʻa iāna iho nā roto i teie tūʻaro herehia e ana, tāna ia tautoʻoraʻa, ʻua riro teie ʻaito 20 noa tōna matahiti, te ananahi o te motoraʻa nō Pōrīnetia, i te ʻāvaʻe Tetepa, e ʻāmui atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa Oteania faito ʻaravihi. Terā hoʻi teie parau ʻoaʻoa i te ʻaʻahiata nei i te hora 2:30 maʻiri, ʻua hoʻi mai tō tātou mau ʻaito hoe vaʻa nā te fenua Peretiria mai, e faʻahaʻamanaʻoraʻa 21 fetiʻa tei faʻahoʻihia mai e rātou, te mea e nehenehe e tāpeʻa mai, 13 fetiʻa ʻauro, e roto i teie mau tau i mua nei, e tupu te tataʻuraʻa hoe vaʻa nō te ao nei i te matahiti 2026 i te fenua Singapour. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope i te veʻa nā tātou, Murto Matai Meiti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira Vaimiti Erlo, taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te hōhoʻa o te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia Raiponi Pua, ʻaito hōrue teie nō te ahupoʻo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, mai te ʻeta ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.